السلامة ومرحبا بكم من جديد. هذه الأجواء في الترجي تي في، حلقة ثانية من برنامجكم الأسبوعي اللي باش تشاهدوه كل الخميس مع 9 مباشرة، 95 دقيقة على ما كل ما يخص الجمعية. باش نحكيو على كرة قدم، باش نحكيو على كرة اليد، باش نحكيو بالطبيعة تحذيرات فريق كرة الطائرة للكأس العربية. أنا سعيد جدا في هذه الحلقة الثانية بحضور أحد وسط ميدان الترجي التونسي من ركائز فريق القومي لا سنتينيل، خلينا نعيط له حسين الراقد. شكون هذا حسين؟ السلام عليكم. سافا حسين، ساتوفا كوم سورنو لا سنتينيل؟ اه سافا سافا، سي بيان سي بيان. فاصون هذاك هو البوست على فيه تو. واه سي نو سا ديبون، دي فوا اون جو افيك دو ميليو دو تيران، دونك لو مو سنتينيل ني با اديكوات. ديجا سامحوني بنتكلم بال مسيل في داركم انت هوني راه. اي دي فوا اون جو افيك ان اي لا واه سي سام با كوم كوم. تنرجع شويه على الشيما تكتيك والبوزيسيونمون نتاعك. حسين في بالك فما كوبا راب تبدا غدوه نتاع فولي؟ واه في بالي بيان. دونك قبيله العشيه صارت قرعه في النزل نتاع المراجي، قرعه نتاع لي زيكيب اللي بيشاركوا في الكوبا راب. خلينا تو نتنقلوا مباشره للنزل المراجي، وين موجود زميلنا قيس الفريني باش يعطينا لي زيكيب اللي باش يلعبوا في الكوبا راب هذه واكثر تفاصيل مباشره مع زميلنا قيس الفريني. قيس ليك الخط. مرحبا بك شريف، ومرحبا بالضيوف الحاضرين معك في البلاتو. احنا موجودين في النزل اللي تمت منذ قليل، القرعة الخاصة بالبطولة العربية للكرة الطائرة، واللي أسفرت عن النتائج التالية: في المجموعة الأولى ترجي رياضي التونسي، الأهلي من السعودية، بنياس الإماراتي، كاظم الكويتي، والكرمل الأردني. في المجموعة الثانية الشباب السعودي، بشمرق العراقي، شباب الإماراتي، العربي القطري، وسحام العماني. في المجموعة الثالثة الأهلي من قطر، الاتحاد المصراتي من ليبيا، بتروجيب المصري، وسيب العماني. في المجموعة الرابعة أهلي بنغازي من ليبيا، الزهراء اللبناني، غاز الجنوب العراقي، ودار كليب البحريني. ومعنا السيد فؤاد كمون مدرب الترجي الرياضي التونسي. سي فؤاد، الترجي الرياضي التونسي اختار المجموعة الأولى، علاش الاختيار هذايا بالضبط؟ كي تختار تختار المجموعة وتختار في نفس الوقت تاخذ بالاعتبار أنه المجموعة ألف اللي اخترناها مثلا مش تلعب التصفيات اللي تجيبها من بعد الربع النهائي مع المجموعة دل، يعني A B C D، يعني مجموعة A كونتر C. دونك ما يكفيش أنك تختار مجموعة، أنك تختار مجموعة اللي تنجم تعدى فيها بأقل مجهود، وباش تكون جاهز الفريق المجموعة اللي مجموعة اللي دل اللي هي مش قوية بالنسبة خاصة المجموعة جيم. مجموعة جيم فيها تقريبا ثلاثة أو أربعة فرق قوية برشا، اللي هذوكم مبدئيا فرق اللي تقدر تواجههم في النصف النهائي ولا في النهائي. دونك المجموعة نتاعنا وحسب القرعة اللي صارت المباراة الأولى مش قوية، يعني كرة طائرة في الأردن مش قوية برشا. دونك مجموعة النهار الأولى نساء، النهار الثاني عندنا يوم راحة، لكن في نفس اليوم هذا فما مباراة كاظمة والأهلي السعودي، يعني نقدر ناخذ فكرة على الفريقين ونحضر مباراة في اليوم الثالث مع أهلي جدة. اليوم الرابع يكون مع فريق بنياس، فريق محترم لكن مستوى أقل من الفريقين الثانيين، يعني ما يكونش جوز مباريات قوية ضد الأهلي السعودي وكاظمة، ورابع عظم المباراة الأخيرة تكون مع كاظم الكويتي. وبالطبيعة بعد دور الربع النهائي إن شاء الله نترشحوا للهنين باش نلعبوا مع الفريق اللي ترتيبه الثاني في المجموعة ده. شكرا لك سي فؤاد، نرجع معك شريف في البلاتو مع ضيوفك. يعطيك الصحة قايس، شكرا لك على التوضيحات، وشكرا للمدرب سي فؤاد كمون. نعرف اللي غدوة باش تنطلق مباريات كأس العربية لكرة الطائرة، والترجي باش تلعب 6 نتاع العشية في قاعة الزواوي. نرجع اكثر تفاصيل على كاس العربيه في الجزء الرابع من برنامجنا اليوم. خلينا تو نرجع نحكيو اكثر كره قدم مع ضيفنا حسين الراقد. حسين قاعد تبع فيها الكاميرا نتاعنا، تحوس معاكم براتيكمون كل يوم، وين توما وين هي. سي فري كان نو سوي ان بو بارتو مي سا فا، لي ديسكريت دونك ال اريف ا نو جين با دونك سي بيان. بديتو تستنسو تو اه بين انستنسو بيها لي لا مي اون لا فوا با ترو سوفون، دونك سي كي فون بيان لور ترافاي اي سي بيان كوم سا او موان. Les gens qui aiment l'espérance et tout, ils peuvent voir comment on évolue et comment justement on prépare nos matchs, comment l'ambiance elle est dans le groupe. Donc c'est très bien pour tout le monde. Toi tu la connais l'ambiance, comment elle est dans le groupe. Moi je t'invite avec notre public où j'aime hier, où j'ai dit notre femme, puis je t'abonne la semaine des seniors qui fait ce qu'il y a à jouer, mais au bout de ce bord qui fait ce qu'il y a à jouer,
كيفاش قام بعد مباراه ضد كرومبيل يعني لحد اللي فات، كيفاش قعدكم تحضيرات المقابله ضد الملعب التونسي نهار السبت؟ نذكركم هذه ساعتين في الزويتر لا سومين دي سينيور، تفرجوا مع بعض. الواحد الحمد لله يعني في الغياب هذايا ما غبتش على لونترينمون، كنت ديما حاضر مع الاولاد ونترينا ديما لي ماتش اميكو لي ماتش ابليكاسيون، الواحد ديما موجود يحاول يحافظ على الفورم نتاعو. توا رجع الواحد صحيح باش يلقى منافسه كبيره، مي يخدم على روحه وقت تجي الفرصه ان شاء الله الواحد ما يخليهاش تفوت. Elle a beaucoup travaillé, c'est quelqu'un qui travaille beaucoup et moi je suis content pour lui. Non, moi je suis content aussi parce que nous on fait que finir le travail de ceux qui font aussi derrière comme Daradi qui était percutant comme hier, comme toute l'équipe. Donc c'est vrai que nous on est devant, on est plus devant, c'est nous qui avons le rôle de marquer les buts, mais c'est un travail d'ensemble, c'est un travail de tous les joueurs, même ceux qui n'ont pas joué, on se prépare tous à l'entraînement. Quand on gagne tous, quand on perd tous. مثلا عندنا مثلا نهارين راحه والكذا راحه، اول حاجه خاموا فيها المؤسسه هذه، اول حاجه خاموا فيها نكلم صحابي نمشي نستاد وساعات نبدا مثلا عندنا نهار كيف نقعدوا روبو، معناتها ديما نتقابل صحابي سورتو، معناتها نحب الرمي برشا، معناتها نلعب برشا رمي، نتساو نتقابلوا نلعبوا طرح ولا اثنين رمي، واحد معناتها يضيع به شويه الوقت. Hello.
ولا احنا ديما ضغط علينا خاطر ما يلزمناش نعملوا فوبا توا نحبوا نقعد نخليوا لي كار نتاع لي 4 بوان من بيتنا احنا والثاني وان شاء الله معنا ان شاء الله نتوجوا. يعطيكم الصحة الأولاد. يانيك شفتك في الروبورتاج تتكني ان بو يانيك نيونغ جو كخوا سي ان دو ميور زامي دون الجروب تو كونتون دو فوار ريفونير سون ميور نيفو ان سو مومون. Ouais, ouais, je suis content pour lui parce que, voilà, même si c'est un très bon ami et tout, je sais que c'est quelqu'un qui peut nous apporter beaucoup dans l'équipe. Et voilà, il est arrivé, il n'a pas eu une préparation, c'est un peu difficile et tout. Là, il s'est blessé. Et on sait que Yannick, quand il est même à 80%, c'est quelque chose. Et quand il est à 100%, il peut vraiment nous apporter. Donc, je suis content pour lui parce que c'est un bosseur surtout. Il travaille beaucoup à l'entraînement et c'est bien. C'est bien pour lui, c'est bien pour l'équipe. D'ailleurs, on s'est vu dimanche dans le match, tu m'as dit que c'est un bosseur, que c'est un vrai professionnel et tu n'as pas arrêté de dire ça par rapport à tout l'effort qu'il fait à l'entraînement surtout. Ouais, c'est bien que ça soit récompensé par des buts. Maintenant, même s'il ne marque pas, il apporte beaucoup sur le terrain. Et comme je t'ai dit, quand il était blessé, il était dans une période où il avait beaucoup de choses à prouver. Je ne sais pas pourquoi, mais il avait voulu montrer, excusez-moi, toutes ses qualités, même s'il a démontré auparavant à l'Espérance. Mais c'est quelqu'un qui venait tous les jours à l'entraînement, plus qu'à l'heure, il venait avant tout le monde pour travailler, pour travailler avec les kinés, pour justement être prêt, pour revenir le plus rapidement possible. Parce qu'au-delà du championnat, il sait que la plus grosse échéance à l'Espérance, c'est la Ligue des Champions. Donc je suis content pour lui et c'est très bien. D'ailleurs, vous avez un point en commun. On avait Khaled Mouelhi la semaine dernière ici, et il a dit sur Hossein Regd, en un mot, un vrai professionnel. Ouais, je peux lui dire la même chose. Sincèrement, c'est quelqu'un. Bah, aujourd'hui, déjà, c'est son anniversaire, on peut lui fêter. Oui, souhaiter bon anniversaire. Donc voilà, et je peux lui retourner parce que c'est quelqu'un qui a une très bonne mentalité. Il est important dans un groupe et je peux pas dire. Tout le monde sait que Khaled Sekhe, c'est un vrai professionnel. Donc je lui dis la même chose. D'ailleurs, je veux revenir. Je t'ai dit une sentinelle tout à l'heure au niveau de ton poste. On t'a vu lors du dernier match contre Grombelia. Mm. Il y avait qu'un seul pivot et deux relayeurs, ouais. Avec Daraj et Nsekni. Comment te sens-tu dans ce poste où tu es tout seul en tant que sentinelle devant la défense? Non, tout le monde sait que c'est un poste qui me convient très bien et tout, parce que j'ai besoin de volume de jeu. Mais après, on ne peut pas non plus jouer comme ça contre certaines équipes. Et je sais que l'apport de Khaled Mouelhi ou Mejdi Traoui ou tous ceux qui peuvent jouer à mes côtés, c'est aussi très important parce qu'il faut une certaine stabilité dans l'équipe. L'entraîneur a fait un choix plus offensif parce qu'on jouait à domicile contre une équipe où on savait qu'on allait avoir plus ou moins la possession du ballon. Donc c'était plus un choix tactique. Mais bon, voilà, on l'a vu à l'Étoile, on a joué à deux, ça s'est aussi bien passé, même si le résultat n'était pas là. On a joué à Sfax, contre Sfax à deux, et le résultat il a été plus que positif. Donc voilà, que ça soit tout seul devant la défense ou à deux, tant que je joue, je suis content. De toute façon, on a l'impression que la tactique n'est pas encore définie, surtout au niveau des matchs à domicile.
On est en train de voir un peu, soit un avec un seul milieu défensif ou deux. Je pense que la tactique, dans le choix et la tactique dans la tête du coach, elle est claire, elle est nette. Mais après, il doit s'adapter aussi par rapport à l'adversaire qu'on joue. Peut-être que quand tu joues contre une équipe qui va venir pour défendre, on va jouer peut-être plus offensif. Donc il y a un choix de jouer peut-être avec deux pivots, c'est peut-être moins intéressant. Donc voilà, après, on a la chance de jouer dans une grande équipe, il faut s'adapter. Et comme je t'ai dit, on a une profondeur de banc qui fait qu'on peut s'adapter à toutes les tactiques et on est des joueurs assez intelligents pour justement pouvoir le faire. Et ça, c'est une force d'une équipe, savoir justement quand ça ne va pas, passer à un 4-4-2, à un 4-3-3. Et c'est ça, la force d'une grande équipe. On le voit au très haut niveau. Tu parlais d'intelligence. Moi, ce que je retiens de ce match, c'est qu'on était mené 1-0. À un moment, ils ont égalisé à 2-2. Et vous étiez resté calme sur le terrain. Et la preuve, on gagne 4-2 à la fin. Ouais, je pense que c'est une preuve aussi de maturité de notre équipe. On savait que malgré tout, on allait avoir les occasions parce qu'on a des joueurs de qualité devant. On a pris des buts un peu bêtes sur des coups de pied arrêtés. Mais on savait que la qualité de l'équipe, offensivement, on savait qu'on allait revenir. Et il y a une certaine sérénité qui se dégage quand tu joues et que tu tournes la tête, tu vois les joueurs. On sait qu'on va gagner, ça ne s'explique pas, mais quand tu as justement cette qualité dans l'équipe, tu peux te permettre justement. Ça passe sur dans des matchs contre des plus petites équipes, mais on sait que ces erreurs-là elles peuvent être fatales dans des grands matchs comme dans des derbies ou tout simplement en Ligue des Champions. Et c'est pour ça que nous, on doit être de plus en plus perfectibles, travailler au maximum la perfection pour justement éviter ce genre d'erreurs dans les grands matchs. Tu parlais de Ligue des Champions. Là, on est à peu près 2-3 semaines du démarrage de cette Ligue des Champions. L'année dernière, toi, tu étais titulaire, tu jouais dans cette équipe qui a perdu en demi-finale. Mmh. Tu as un peu ça te reste un peu à travers de la gorge, cette demi-finale perdue. Donc, ça reste un objectif primordial cette année, la Ligue des Champions, pour toi. Ouais, parce que sincèrement, quand je suis venu en Tunisie, j'ai fait toute ma formation et ma carrière à l'étranger. Quand je suis venu en Tunisie, c'était pour la Ligue des Champions. J'ai beaucoup de respect pour le championnat tunisien, mais je pense qu'un joueur qui vient à l'espérance, c'est pour gagner tous les matchs, mais surtout pour, on voit un peu plus haut. Une grande équipe, ça ne voit pas le championnat, ça voit surtout la Ligue des Champions. Et d'avoir perdu la finale et être éliminé en demi-finale, sincèrement, ça me reste en travers de la gorge. Et c'est pour ça que je voudrais vraiment, vraiment la gagner, cette Ligue des Champions, parce que ça peut me donner un bonheur à moi, mais je sais que ça peut donner un bonheur à un pays, à un peuple aussi, à de l'espérance. Inch'Allah, ya Rabbi, c'est tout ce qu'on souhaite. Monsieur Larsel, comme ça, nous avons parlé avec Houssine Arrega, nous avons parlé avec le Tamarkz de Fawas Maïdan, et il a dit qu'il était un joueur seul, ou avec Khaled Moulhi, Zouzi Saadou, parce que Khaled Moulhi est un joueur grand, et il a donné une grande ajout dans la tragédie tunisienne. Nous avons parlé avec l'autre, Grombelia, qui a dit que le joueur avait une grande ambition, et qu'il avait un masqué dans le jeu. رغم اللي رجعت غرومبيلي في مباراة لأن الفريق قال قدرة باش يربح في المباراة هذه وتحدثنا أيضا على كأس ربيعة الأبطال هزيمة العمناول ضد أورلاندو بيراتس في النصف النهائي وقال أنه هو توا من الأوبجيكتيف الكبار أنه هو السنة ترجي تفوز بكأس ربيعة الأبطال وهذاك شنو تمنى إن شاء الله احنا توا باش نخرجوا بوب ثم نرجع نتلاقاو في بلاتو